Relasiona ho oráriu tentativa ba realizasaun atividade Liga Epoka tinan 2025 ne'ebé tuir planu sei hala'o iha fulan Maiu tinan ne'e, órgaun liga deside sei halo janela transferénsia ba klube husi primeira divizaun no klube segunda divizaun antes kompete iha atividade jogu kompetisaun Liga Epoka tinan 2025. Prezidente Liga Futeból Timor-Leste hateten semana oin liga sei anunsiu oráriu janela transferénsia ba klube sira antes partisipa jogu. Mais menus ami, ita liga prepara ona iha semana oin ne'e, kolega sira bele asesu ona, i bele sira manda ona ba kada klube para bele halo janela transferénsia. Sin, tanba ida-ne'e ami garante tanba ami antes ne'e mós ami halo enkontru ona governu no federasaun katak sira ami harmoniza de oráriu. Tanba CPLP joga, sira iha sub-15. Ne'ebé ami mós ko'alia ona kestaun ida-ne'e ho governu, ho federasaun. Ne'ebé sira bele hein de'it ami-nia oráriu para bele hatama i ha'u hanoin la iha problema. Entretantu, Liga Epoka tinan 2025 sei partisipa husi klube hamutuk 17, kompostu husi klube primeira divizaun hamutuk 10 no segunda divizaun hamutuk hitu. David Gonçalves, Marito da Costa, GMN.